Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están, camelistas de corazón? Espero que se encuentren bien. Yo me encuentro excelentemente genial. Bueno, me presento si eres nuevo en el canal. Mi nombre es Julio César. Te invito a que te suscribas, que actives tu campanita de notificaciones. Y bueno, camelistas, una pequeña disculpa. Estuve ausente durante, yo creo que ya un mes más o menos. Tuve cosas que hacer. Tuve unos torneos, ciertas cosas personales y también laborales que tuve que realizar. Entonces me tuve que desaparecer por un ratito, pero ya estamos de vuelta en esta ocasión. Pues bueno, vamos a reaccionar a una canción que ya me la habían pedido de hace tiempo. La canción no la había escuchado, nunca la había escuchado, no sabía que existía y me enviaron el título de la canción. Se llama Here, There and Everywhere. Espero pronunciarlo bien. Es una canción de los Beatles, de Paul McCartney, y interpretada por Camilo Sesto. Desconocía esto, o sea, no sabía, pero qué genial es saber. Espero que haya más canciones así de Camilo Sesto interpretando algunas otras canciones que, pues de esos artistas geniales, al menos de esta banda tan reconocida mundialmente, los Beatles. Y pues bueno, yo creo que les puedo decir que me siento contento de estar nuevamente aquí. Vamos a tener esta video reacción. El video no dura mucho, dura como 1 minuto 40, pero yo creo que va a ser muy grato poder disfrutar esta canción. Y pues sin más que decir, vamos a comenzar con la video reacción. Y bueno, camelistas, sin más que decir, vamos a darle play a Here, There and Everywhere. Y cualquier canción que Camilo interprete es maravillosa, es sensacional. To lead a better life, I need my love to be here. Hago una pequeña pausa. No sabía que Camilo Sesto tocaba la guitarra. Creo que no hemos visto alguna, así, un detrás de cámaras, una entrevista donde Camilo haya agarrado la guitarra. Eso es genial, es muy genial. Me impresionaría también si tocara el piano, estaría de lujo, pero no sabía eso. Ahora sí, sigamos. Nobody can deny that there's something there. I want her everywhere, and if she's beside me, I know I need never care. But to love her is to need her everywhere, knowing that love is to share. Each one believes that love never dies, watching their eyes and hoping I'm always there. I will be here, there and everywhere. Here, there and ¿qué les puedo decir? Hay mucho que decir. Me alegro mucho el hecho de que interpretara esta canción Camilo Sesto, y me dio mucha nostalgia porque me hace pensar de aquellos grandes artistas de aquella época, que las canciones han ido cambiando drásticamente, muy fuerte. Recordamos el rock and roll, música 70s, 80s, electrónica, yo creo incluirlos, o sea, todo ese tipo de música. Las baladas, entonces que varios artistas se empeñaban en que saliera bien, que las productoras le decían, tienes que cantar bien, tienes que hacerlo bien, o un instrumento, tienes que tocar bien ese instrumento, tienes que ser afinado y todo ese tipo de cosas profesionales, y que hoy en día se están perdiendo. O sea, sé que sabemos muchos que escuchamos música de antes, y sé que hay pequeños artistas, pequeños quiero mencionar porque tal vez no son tan conocidos, que siguen todavía trayendo esa música con significado, ¿no? Esa música con buena letra, con buenos sentimientos, buenas cosas. Entonces, hoy en día, ya saben, tantos géneros malos. Bueno, de gustos hablamos, ¿no? O sea, hay muchísimos géneros. En lo personal, no me gusta el reggaetón, no me gustan los corridos
esos tipos de canciones. Me gusta mucho más la música clásica, por así decirlo, música antigua. Y me causa nostalgia, pues, dos grandes artistas, Paul McCartney, Camilo Sesto, que si los hubiéramos tenido hoy en día aquí con nosotros, yo creo que también harían algo totalmente diferente. Llamarían la atención de los chicos. Si hoy en día atraen la atención de, lo he visto, de pequeños, grandes, y lo escuchan, imagínense que hoy en día estuvieran aquí con nosotros. O sea, qué revolución de la música traería. Fuera de eso, qué canción tan bonita. Voy a buscar el significado, la voy a traducir, y pues me ha encantado el ambiente, el sentimiento de la canción. Y Camilo Sesto, obviamente, siempre me encanta cómo canta. ¿Qué les puedo decir, camilistas? Espero que les haya gustado esta video reacción. Dejen abajo sus peticiones, vamos a estar reaccionando a más canciones. Y pues bueno, ya estamos de vuelta, y sin más que decir, yo me despido, sino antes decirles que tarde o temprano los sueños se cumplen. Hasta la próxima, camilistas. Muchas gracias por seguir en este canal. Nos vemos, cuídense mucho. Bye.